Sob manu ke salam aru Nagaland TV Nagamese News Now te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, etia headlines khan age sai loa. Dikhir manu khan Naga jati laga pehchan ba nimite Gyusam Shamator te jati manu khan pratna aru khushi din mani ase. Program te Agricultural Minister G Kaido Aye aru DIPR Advisor S Keoshu Yimchunger hissa loi ase. Ekta asorit hadsa te duita Mosam civilians ke 12 Para Special Forces pra bonduk pra marishe Chasa Bosti, Tirap District, Arunachal Pradesh te. Khobor hisab civilians khan nodi pra ghor wapas ahi thakishe olop rati phale mas thura pichete. Free LN4 prosthetic hand camp ayojan kuri ase SD Jain Higher Secondary School te SD Jain Charitable Clinic Dimapur pra. Etu camp te 57 beneficiaries register kurishe aru alag pradesh pra bi patients khan ahi kena ilaj to loi ase. Nagaland te gari chori kura khobor te ekta Ashok Leyland truck laga driver ke yadash banai di kena gari to chor kurishe Bibima pra. Driver pra Nagaland TV ke janaishe kunba non-local manu pra gari hire kuri kena loi jaishe Kohima pra saman uthabo koi kena. Nagaland state to rupees 30.35 crore paishe 2021-22 nimite center pra insurgency affected states karne scheme implement kurate. Khobor to Ministry of Home Affairs laga report te janaishe. Etia khobor khan details pra sai lobo. Ministry of Home Affairs pra report ulaishe aru tate jani paishe center pra scheme implement kuri ase states te insurgency khan affect kuri kena thakia khan nimite. Nagaland bi itu scheme te rupees 30.35 crore paishe 2021-22 sal karne. Itu scheme to North East states sob nimite implement kurishe. Sikkim aru Mizoram ke chari kena. Choita North East states Assam, Nagaland, Manipur, Tripura, Meghalaya aru Arunachal Pradesh milai kena 185.25 crore release kurishe sal 2021-2022 nimite. 2015-16 te bi Nagaland to 67.61 crore paishe, 2016-17 te 13.16 crore, 17-18 te 42.34 crore, 2018-19 te 12.82 crore, aru 2019-20 te 41.82 crore paishe etu scheme under te. Naga People's Front, NPF, laga President Dr. Shürhozelie Liezietsu pra 1st April te ekta order ulai kena 16th April 2019 te satta MLAs ke NPF party pra suspend kura to aru hatai dishe. NPF party pra suspension kuri kena revoke kuri dia ministers khan to E E Pangtiang, Ishak Konyak, Gechong Chang, Doyang Chang, B S Nganglang, N Thokwang Konyak aru C L John ase koi kena khobor janaishe. Nagaland In-Service Doctors Association pra janaishe Pradesh te doctors kumti hua opor aru tai khan laga faisla to reaffirm kurishe April 18 pra mass casual leave adopt kuribole. Association pra press release te janaishe Nagaland Pradesh te kom se kom 400, 540 doctors lage kam kuribole. Itu bi nutun bana districts te aru banai thaka medical colleges karne. Kumti hoile bi 80 doctors lage district hospitals te aru 30 to chief medical officers nutun panchta district karne lage. India pra itu bi, NIDA pra itu bi janaishe, banai thaka medical colleges karne 248 doctors lage. Nagaland Chief Secretary pra superannuation opor te ek saal deadline dia toh April 17 te khotom hobo. Tai khan pra etu bi janaise, 3 din mass casual leave hua piche te members khan sob April 21 te next course of action karne Kohima te ahibo. Dimapur te gari chori kura laga khobor bishi uthi thaka homoi te Friday din te bi aro ekta gari chori hua laga ghatna ekta Nagaland TV laga samne te ahishe. Harija gari toh Ashok Leyland truck, registration number toh NL07 AA 0361 ase. Nagaland TV pra driver Hari ke huda hudi kura samite jani paise, Dimapur rail gate pra kunuba manu pra Hari laga gari hire kuri kena loi jaise, Kohima pra saman uthabo koi kena. Bibima te bhat kha piche te aro ekta manu ahibo koi kena driver Hari ke rukhibo dise. Driver Hari pra koa hisab te bhat khai kena pani kha piche te tai yadash hoi jaise. Driver koa hisab tai yad ahia piche te tai toh suku bandi kena thakise aro tai ke chehra te bi mari kena thakise. Dimapur driver ekta pra tai ke Lalmati pra uthai kena Dimapur te wapas anise. Dimapur te gari chori kura laga ghatna toh bishi hoi thake aro dusra ghatna khan te driver khan ke bi murai de. Kintu etu bar gari driver toh bachise. Dimapur Pickup Union pra bi Nagaland sorkar aro janta khan ke drivers khan laga hohai karne bhabna kuribi koi kena anurodh kurise. Dimapur Pickup Union General Secretary pra bi judi kunba gari laga jankari paile toh 9774194715 te khobor kuribi koi kena anurodh kurise. Etu tu rail gate ase na, etu jaga te hide kuri kena jaise. Hoile bi tai koise na, etu Kohima te mal anibo, Kohima para apni Dimapur te mal namabo. Acha, to yate ba loi ja, ki manu thakise? Naga manu na plains? Na, plains manu thakise. Kiman jon thakise? Ekjon thakise. To aru yate ba loi jai ne apni, itu incident hua tu, itu apna ghatna hua tu, itu la kinga kinga hoise tu olop janai dibi. Kote rukhaise, ki hoise, itu ami khan ke olop janai. Bibima ami nasta korise, tai khan koise na, Bibima Assam Rifle gate ase to na, etu jaga te koise na, adha ghanta enika rukhi thakibi. Moi adha ghanta rukise, moi akla ke aise na. Aru etu piche te tai khan ekjon aise, ekta pani loi kena, kobi moi ke hath mukh dhulai lobi. Etu para hath mukh dhulaise, ak sak sob bond hoi jaise. Etu aji laga case te etu media khan ahi kena uthia para ami bi khushi paise. Amar khan etu driver hodai enika loi jabo, murai dibo, gari chor kuribo. Enika hodai thake. Aji kopal bhal ase, manu bachi kena ahi loise. Aro driver khan bishi manu murai kena ase. Etu enika tok time te public khan aro government khan bi amar khan logot bi modot di kena, hath di kena, mili kena kurile toh etu kam sob manu amar khan sob karne bhal hobo. Etu nimite aji amar driver toh bachi kena ahi loise, ami khushi pai ase. Etu para aro enika hodai amar khan driver bhitor te enika hoi thake. Etu para olop etu kotha apni khan logot bi janai di ase. Etu etia amar khan olop investigate kura toh tai dujon jaise, etu ekta toh customer hobo hisab te. Toh tai tawi khilai kena etu murai di kena nohoile khitai di kena gari tu chor kuribole kosis kurise. Aro etu gari tu enika uthai kena loi jaise. Apuna khan bi etu khobor paile toh phat amar khan logot bi khobor janai dile bhal hobo. Dikir jati khan January 20, 2022 te jati laga pehchan paise. Aru etu nimite Saturday din Kiusam town Shamator pra jasham mani ase khushi aru pratna laga din. Program te DIPR advisor S Keoshu Yimchunger pra guest kurise aru cultural program te Agricultural Minister G Kaido Aye pra guest kuribole ase. Reverend Father Dithong David pra invocation dise aru Topan K Tikhir, President Tikhir Tribal Council pra Tikhir laga itihas opor te kotha bhag kurise. Jasham mana laga evening session toh 4 baji te shuru kuribole ase koi kena khobor janaise. TTC official khan ketia Kohima ahibo? TTC official khan ketia Kohima ahibo? Etu time te hand over kuri dibo. Aru ama khan ke mon sob khuli kena morom hua karne tai eneka kurise de. Free LN4 prosthetic hand camp ekta Saturday din SD Jain Higher Secondary School Dimapur te ayojan kuri kena jai ase. SD Jain Charitable Clinic Dimapur pra etu camp to ayojan kuri ase. Etu camp te 57 beneficiaries register kurise aro alag states pra bi patients khan ahi kena ilaj loi ase. Etu homoi te clinic pra kharcha uthai kena duijun Zunheboto aro ekta Wokha pra patient ekta major ilaj lagi thakishe. Tai duijun ke Kolkata te pathai dishe koi kena khobor janaishe. Etu camp to Hukum Chand, Prabhat Chand, Anil Kumar, Sarita Devi Dongnia aro Dongnia Khandan pra sponsor kurishe. Aro etu camp laga maksad to society laga welfare nimite ayojan kura laga ase koi kena janaishe. Aji LN4 prosthetic hand camp aji 2nd April te Dimapur te start kuri ase. Last 4 months pora moi khan itu kam te advertisement apni khan laga support pora sab jaga te itu message patha tu moi khan 57 beneficiaries tu aji registered korise. Aru 13 manu aru bi registered hoi kena ase, hoile bi itu khan tu waiting list ase. Kile tai khan timely pora registered kora nai. To aji moi khan 57 manu khan ke hat lagai kena dibo. Aur itu hat tu moi khan through Rotary Club of Calcutta Presidency pora ahi ase. Itu khan pora fitment koribo aur moi khan itu khan ke facilitate kori kena itu khan tu aji sabke hat lagai kena dibole ase. Aur tinta patient ke moi khan nijor khorcha pora tai khan ke Calcutta pathaise, two from Zunheboto and ekta from Wokha, because they had short stump in the, his hand was little short, so we have to put some extender in it. So these three patients, we sent them to Calcutta and the extended were fitted and they came back yesterday, and today we will be fitting them that the hand. So this all we are doing, this charity work for the whole community of Nagaland and the patient from all part of India. One from Hyderabad is also coming and rest are from Assam and Nagaland. From Nagaland, 40 manu ahi kena register kuri ase. To sabke moi khan hat lagai kena dibo aur tai khan hat lagai kena jaile moi khan besi khushi hobo aur tai khan nijor kam bi itia pura koribo pare moi khan Bhagwan. National Socialist Council of Nagaland laga alag alag factions pra panchta militants 6th Assam Rifles aru Arunachal Pradesh Police laga osor te surrender kurise Friday din Tirap district te. Pasjon majote duita to NSCN IM laga ase, duita to NSCN U laga aru ekjon to NSCN K YA laga thakishe. Tai khan panchta pistol aru ammunitions kunba bi deposit kurishe. Assam Rifles koa hisab te 6th Assam Rifles aru Tirap Police to local manu laga mudut para bi successful operations kuri ahishe aru itu nimite ajikali Tirap jaga te insurgent activities to kumti hui ase. Itu surrender kura manu khan koishe tai khan to bitor manu para local manu khan ke dukh dia sabo napare karne surrender kuri kena mainstream te ahi jaise koi kena janaise. Zunheboto laga monthly District Planning and Development Board meeting to April 11 te hobole ase Deputy Commissioner laga conference hall te. Itu opor te Zunheboto Deputy Commissioner Rahul Bhanudas Mali pra sub members ke date to mon te rakhi kena meeting te shamil thakibi koi kena sandesh janaise. Prime Minister Narendra Modi pra Friday din Pariksha Pe Charcha te students, teachers aro parents khan logote kotha patia homoi Pradesh laga schools kunba bi etu program te virtually shamil thakishe. Jawahar Navodaya Vidyalaya Kohima, Kendriya Vidyalaya Dimapur aro Jawahar Navodaya Vidyalaya Lewoza, Zikitsa, Phek District bhitor te etia thaka etu program te hissa loise. Modi pra etu program te students khan pra exam stress aru exam laga opor te kunba sawal huda opor te jawab dise. Lower Forest Colony Kohima laga street vendors market aru community hall laga extension kura toh March 31 te khulai dise. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Dr. Nikisale Niki Kire pra itu inaugurate kurise. Kire pra colony manu ke itu assets khan hoshiar pra cholai kena faida lobi koise. Itu market to Urban Department, State Urban Development Agency, Deen Dayal Antyodaya Yojana, National Livelihood Mission laga bhitor pra banaise. Free anti-rabies vaccination camp ekta ayojan kuri ase veterinary department pra. Do jodi kunba janwar khan ke anti-rabies vaccine dibo mon chaile Kohima Veterinary Hospital Tinpati te April 4 pra. Vaccination camp do 9 AM pra loi kena 4 PM tak thakibo. Anti-vaccine do pets nimite bishi zaruri ase aru itu free pra dibole ase. Itu nimite pets vaccine naloi kena thakia khan lui jai kena vaccine mari dibi koi kena sandesh to janaise. Ahi thaka T Ao Trophy nimite Mokokchung District Football Association pra tayari kuri ase tournament host kuribo nimite. Tournament April 18 pra suru hoi kena April 29 tak khelibo. MDFA President koise Kumdi Resources pra tai khan laga best kuribole koshish kuri ase. Aru venue to Imkongmeren Sports Complex te major renovation kuri ase. Aru district laga alag alag departments khan pra bi tai khan ke mudut kuri ase koi kena janaise. MDFA la co-convener Imli Kumzuk pra janaise 16 districts laga participants khan sob April 17 pra punchibole ase. Aru opening ceremony to April 18 te thakibo. Winning team 3 lakh jitibo, runner ups khan rupees 2 lakh jitibo, aru alag alag prizes khan bi dibo koi kena janaise. H Vibudo Yeptho pra National Level Red Ribbon Club Quiz Competition te jeet hasil kurise. Etu competition to Joabar March 24 Rabindra Satabarshiki Bhawan Tripura Agartala te hoise. Etu opor te Nagaland State AIDS Control Society pra felicitation program ayojan kurise March 31 Kohima Science College Jotsoma te. Yeptho to BSc Botany fourth semester KSC laga student ase. Project Director NSACS Dr. K Vikato Kinimi pra Yeptho ke Pradesh te bhal naam ani dia nimite tai ke badhai janaise aru khushi jaise. Yeptho to certificate aru 1 lakh cash prize paise. Arunachal Pradesh te 25-year-old maiki ekta missing hua laga lash paise jui pra juli kena. Etu case opor te accused duita ase, 22-year-old Dinesh Marti aru 20-year-old Arun Kisku, aru tai duijon bi Assam pra ase, aru tai duijon bi cha bagan te kam kure. Public hisab te accused duita pra maiki ke rape kura piche te murai dishe. Etu opor Tirap Changlang laga Longting aru Namsai Students Union pra ekta rally ayojan kurishe aru manu bishi pra rally te hissa loishe. Protesters khan pra accused duita ke capital punishment dibole mang kurishe. Joa kali bi Kurseong Changlang district laga police station te bi hamla kurishe aru police gari ekta chulai dishe. Duita accused ke public laga hat te mangi kena. Ekta asorit hadsa te 12 Para Special Forces pra duita masum civilians ke bunduk pra marishe Chasa Bosti, Tirap District, Arunachal Pradesh te. Khobor hisab civilians khan nodi pra ghor wapas ahi thakishe olop rati phale mas thura piche te. Civilians khan to Nokpao Wangban aru Ramwang Wangsu thakishe. ekta video te dikhi paise 12 Para Special Forces laga officer Major James pra koise tai laga team pura zimidari aru galti mani ase hadsa opor. Major James aru koise civilians duijon ke eku warning nadi kena guli chalaise. Jokhom hua duijon to ilaj aru kharcha pura army pra uthabo aru tai galti swikar kura laga written statement bi dibole tayar ase koi kena janaise. Jokhom hua civilians khan Dibrugarh te lui jaise ilaj lobole aru khatra te ase koi kena khobor jani paise. जैसे मैंने बोल दिया कि दोनों का जो इंजरी का जो ट्रीटमेंट है, जो भी इंजरी है दोनों का, उसका ट्रीटमेंट हो रहा है अभी, as we speak, ऐसा हम बात कर रहे हैं। जैसे मैंने बोल दिया कि दोनों का जो इंजरी का जो ट्रीटमेंट है, जो भी इंजरी है दोनों का, उसका ट्रीटमेंट हो रहा है अभी, as we speak, ऐसा हम बात कर रहे हैं। वो दोनों, उनको एवैक्यूएट करके ट्रीटमेंट के लिए लेके जा रहे हैं। खोंसा से एयरलिफ्ट करके जोरहाट की तरफ लेके जाएंगे, ठीक है? ये एक चीज हो गया। सेकेंड थिंग, गलती तो हमने मान लिया, पर इस चीज को, डैमेज को हम कंपेंसेट करने के लिए पैसा से, फैमिली को पैसा कंपेंसेशन देने का, इंडिविजुअल का जो ट्रीटमेंट, हॉस्पिटल का जो ट्रीटमेंट देने का, वो सारे का सारे हम, me as an officer, मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ कि हम बीयर करेगा, ठीक है ना? थर्ड थिंग, अगर आप लोगों को रिटन स्टेटमेंट चाहिए कि हमारा गलती से हुआ है करके, वो भी हम कर देगा। पुलिस आ रहे, एफआईआर में लॉज करने आप लोगों को, उसमें भी मैं साइन कर दूंगा as an officer. Full responsibility लेता हूँ क्योंकि ये मेरा कमांड के अंदर इंसिडेंट हुआ है, ठीक है? तो ये इस चीज का as a major, as an officer मैं इस चीज को फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ, ठीक है ना? आपका रैंक बताओ। And in future also. आपका यूनिट, आपका रैंक बताओ। मैंने बता दिया, 12 पैरा, 12 पैरा है, ठीक है? हम खोंसा से है, ठीक है? असम राइफल नहीं है। आपका रैंक? मैं बता दिया, मेजर, ठीक है? मेजर जेम्स, ठीक है? Fuel laga dam uthi thaka homoi Saturday din aru 1 liter te 80 paisa pra petrol aru diesel laga dam uthi jaise. Jua 12 din te 10 revisions kura opor etia tak 1 liter te 7.20 rupees uthise. Delhi te petrol aru diesel to 102.61 aru 93.87 te ase 1 liter te. Mumbai te petrol to 1 liter te 117.57 ase aru diesel to rupees 101.79 ase. Chennai te bi petrol aru diesel laga dam to 108.21 aru ase 1 liter te. Kolkata te petrol laga dam to 112.19 ase aru diesel to 97.02 ase. Prime Minister Narendra Modi pra Saturday din traditional Indian New Year laga bathai janaise desh laga manu khan ke. Modi pra Gudi Padwa, Navre Poste, Cheti Chand aru Ugadi manai thaka opor Modi pra sob manu ke khushi shanti aru gao bhal janaise. Gudi Padwa to Maharashtra aru Goa te manai, Kashmir Pandits pra Navre Poste to tai khan laga Isor Sarika ke dedicate kure itu din. Cheti Chand to Sindhi laga nutun sal mark kure aru Ugadi to Andhra Pradesh manu khan laga nutun sal ase. Prime Minister Narendra Modi aru Nepal laga Prime Minister Sher Bahadur Deuba Saturday din log paise Hyderabad House, New Delhi te. Deuba logote tai laga maiki Dr. Arzu Deuba aru alag high level delegation tin din nimite desh te ahise. Modi aru Deuba log pa laga maksad to India aru Nepal laga rishta age loi jabole nimite ase. Itu opor te National Security Advisor Ajit Doval aru External Affairs Minister S Jaishankar bi Deuba ke log pabole ase. Lieutenant General Raj Shukla laga retirement homoi te Lieutenant General SS Mahal pra Friday te Army Training Command laga charge paise. Army Commander pra Guard of Honour review kurise aro sob ranks ke mon di kena kam kuri thakibi koi kena sandesh janaise. Nagaland State pra ekta bhal kadam loi kena smart prepaid electricity meter jaruri banaise sob manu karne. Nagaland sorkar pra ekta notification issue kurise Friday din te Power Department pra mandatory smart prepaid payment meters install kuribole ase sob categories te. Etu bi thik samay aro phase wise hisab te cholai kena. Department pra janaise, jaga aro consumers kute postpaid meters itia bi operational ase, etu khan toh smart prepaid electricity meter chulabole nadibo hukum naha tak. Pradesh Sorkar aro Union Ministry of Power milai kena smart prepaid electricity meters install kuribole mandatory banaise sob consumers karne. International Atomic Energy Agency laga Director General Rafael Grossi pra Friday din koise, tai Ukraine laga Chernobyl nuclear power plant te mission kuribo thaka head kuribo koise. Grossi pra Twitter te koise, Ukraine te poila bar nimite inika nuclear safety aro security mission kuribole ase. Jua bar Grossi toh Russia aro Ukraine jai kena ahishe aro itu homoi tai itu duita desh logote kotha patishe. United States President Joe Biden pra Russian President Vladimir Putin ke ilzam lagai ase, itia globally kha wala dam aro gas te dam uthia pra. Putin pra Ukraine opor hamla kura pra pura dunia te gas aro kha lua laga dam bishi uthi ase. Aro etu samna kuribole nimite Biden pra aha 6 moina te hodai din 1 million barrel US oil US Strategic Petroleum Reserve pra ulabo koise. Biden pra oil release kura toh dam kiman namibo najane, hoilebi gallon ekta te 10 cents pra 35 cents namibo koise. Miami Open laga semi-final te Carlos Alcaraz aro defending champion Hubert Hurkacz khili kena Alcaraz 7-6, 7-6 pra jeet hasil kuri kena final te jaga banai loise. Carlos Alcaraz pra Hubert Hurkacz ke harai kena 10 match tournament winning streak toh bhangai dishe. Carlos toh tai laga career te etu sabse dangor final hobole ase. Alcaraz toh ATP rankings te number 11 te uthibole ase aru Miami Open laga final toh tai laga career laga second title karne khilibole ase. Chennai Super Kings laga bowler Dwayne Bravo pra Lasith Malinga laga record bhangai kena Indian Premier League laga itihas te highest wicket taker hui jaise. Mumbai Indians laga former khilari Malinga pra Bravo ke tai laga record bhanga opor te pathai janaise. Malinga pra etu record toh tai Mumbai Indians khan karne khilia samay banaise. Malinga pra record toh 122 matches khili kena 170 wickets loi kena thakise. Dwayne Bravo pra Lucknow Super Giants khilaf khilia samay batter Deepak Hooda laga wicket loi kena Malinga laga record bhangai dise. Kolkata Knight Riders pra IPL 2022 te tinta matches te dui bar jeet hasil kuri kena table laga top te khara kuri ase. Second te Rajasthan Royals ase, third te Delhi Capitals, fourth te Gujarat Titans aro fifth te Lucknow Super Giants khara kuri kena ase. Indian Premier League 2022 laga Orange Cap toh KKR laga Andre Russell pra lead kuri ase. Russell pra tinta matches te 95 runs banai kena lead kuri ase. Second spot te Faf du Plessis 93 runs te ase. Aro third spot te Ishan Kishan 81 runs banai kena ase. Purple Cap bi KKR laga Umesh Yadav pra atta wickets loi kena lead kuri ase. Second te KKR laga Tim Southee ase, panchta wickets loi kena, aro third te RCB laga all-rounder Wanindu Hasaranga ase. Itia nimite Nagaland TV laga News Now yate pra samapt kuri ase. Sob manu Nagaland TV sai thaka nimite dhanyabad. New YY Dynamite Instant Noodles. It's extra spicy. Taste that will blow your mind. Itu tank to Nipco Dutch brand laga hua.